Al-Fatihah. حفظ اللهم قدره الكريم بأرض شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها بأنواره الذاتية وصدى كل صب لهبوب نسيم صبا وكسيت الأرض بعد طول جلبها من النبات حللا سندسية وإنعت الثمار وأبنى الشجر للجاني جنى ونطقت بحمله الكل دابة لقريش بفتاح الألسن العربية وحرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب وتوابها البحرية واهتفت العوالم من السرور كأسه ميا وبشرت الجن بإظهار زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية ولهجت حبره كل حبر خبير وفي حلا حزنه فاح وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد أسدا. أسر اللهم قدره الكريم بأنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد استاذ بأحوله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا ثقيلا يعانون سقمه وشقواه فلما تم من حمله على الراجه 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية فأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ السماء. الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Walamma aroda lan semangsane ngersakno sapa Allah Ta'ala Allah ngersakno ibroza haqiqatihi ing ngetokno hakikate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar nur tapi akan diwujudkan secara fisik. Jadi Nabi secara nur niku wonten sederenge Nabi sinten Adam. Ya secara nur niku enten sederenge Nabi Adam. Tapi secara fisik tentu wujud beliau setelah dilahirkan Sayyidah sinten Aminah. Walamma awtalan semacane ngersakno sapa Allah Ta'ala ibroza haqiqati ing ngetokno hakikate kanjeng Nabi al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wa izharuhu lan munculno Nabi, mertelakno Nabi, dipertelakno jisman hale rupa fisik, rupa jisim. Waruhan lan rupa roh. Jisman maknane fisik, waruhan lan rupa roh. Bisuratihi kelawan bentuk zahire Nabi, surah bentuk zahir, wa maknahu lan bentuk maknane Nabi. Makna mulai etika, ruhaniyah, terus perilaku sosial ini makna. Nakola mengkomindah sapa Allah Ta'ala ing Kanjeng Nabi ila maqarrihi maring gon tetepe Kanjeng Nabi yaiku min sodafati Aminata saking wadah Sayyidah Aminah Az-Zuhriyati kang bangsa marga Zuhriyah. Waqat lan nertentokno ha ing Aminah sapa al-Qaribu Allah sing maha parek al-Mujibu kang nyembadani bi antakuna den tertentokno sapa Aminah kelawan entokno sapa Aminah
ana iku umman iku dadi ibu li Mustafa maring wong sing dipilih Allah. Wa nutialan den umumno diundang-undang maknane diumumno secara masif. Wa nutialan den umumno apa fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Langit dan bumi dimaklumatkan semua menerima pengumuman hamliha kelawan ngandunge Aminah. Li anwarihi ngandung maring pira-pira nure kanjeng Nabi azatiyati kang bangsa zatiyah. Jadi memang kahanane Nabi sudah berupa napa? Nur niku napa azatiyah. Wa soba kullu sobbin. Wa soba lan dadi napa? Condong, maksudnya condong seneng. Apa kullu sobbin? Saben-saben banjire rahmat atau banjire nikmat. Dihubu binasi misobahu krono tiupan angin indahai kanjeng Nabi. Nasimu angin sing semripit, napa? Angin sing napa? Semripit. Jadi suatu sing indah wong Arab nak darani sobah utawa nasim. Hubub niku maknane napa? Agak kencang napa? Agak kencang nak darani hubub. Wa kusiyat lan den paisi. Sanga kata sayaksun terus maknane maksud dari napa kusiyat. Wa kusiyat lan den paisi dihiasi apa al-ardu bumi. Ba'datu lijatiha sause panjange pacekleke arep. Jadbun mana paceklek. Wa kusiyat lan den paisi apa al-ardu bumi. Ba'datu lijatiha sause panjange pacekleke arep. Den paisi minan nabati saking pira-pira tanduran atau tanaman. Kulalan hale dadi pira-pira hiasan sundusiat kan yang bangsa sundus, bangsa sutra. Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. Wa enak atlan dadi mateng apa asimaru buah. Wa adnalan dadi paret apa asjaru wit. Lil jani kedhe wong sing metik, lil jani kedhe wong sing kepen metik janahu ing napa buahe saja. Wal hasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Ini adna. Wana tokot lan ngomong bihamlihi kelawan napa hamilen bihamlihi lan dikandungi Nabi. Wana tokot lan ngomong bihamlihi lan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan apa kullu dabatin saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki likuraisin kedua wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan bifisohil al-suni kelawan fasai biro-biro lisan al-arabiyati kampung Arab. Ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas. Nak saiki mpun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. Wa qarrat lan dadi jungkel. Qarra manane jungkel atus napa? Wa qarra raqi'au wa anak. Wa qarra lan dadi jungkel tersungkur apa al-asiratu. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. Farir jama'i asir wal asnam lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur alal wujuhi ing atase pira-pira rai wal afwahi lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibae badhe lahir seorang nabi. Kenapa wakharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat lan dadi seneng. Sangkata basyir wa tabasyarat lan dadi seneng. Sok apa wuhusul masyariki pira-pira hewan liyare wuhus kewan sing cara dikuno satu gala kewan sing apa ganas wong Arab nak apa wuhus dina kewan biasa hayawan dan sing ganas kados harimau wong Arab nak apa wuhus apa wuhusul masyariki kewan-kewan ganas sing sangka arah wetan wal maghribi lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon wa buhalan kewan-kewan rumangkange masyarik lan maghrib. Dabah ini jamain apa? Jawab. Kalau dabah kata sapi, wedhus wong Arab darah apa? Dabah atau dabah. Nanti yang ganas, wong Arab darah apa? Wuhus, apa? Darah ini apa? Al-Bahriyatu kang bangsa segara. Wahtasat lan dadi ngrasa sapa apa al-awalimu pira-pira alam, rasa minas sururi sanging seneng kak sahumayahu kang kaya senenge wong sing terpenuhi gelase. Jadi kamane
koyok wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah pokoke kaksan apa humayah. Wong Arab ku nandarani sesuatu sing bercampur niku kaksan apa. Jadi misalnya wong kok mahabbane pangeran wis sudah minum kaksal mahabbah apa. Kaksal mahabbah niku dadi istilah apa. Jadi wong Arab ku nandarani sesuatu sing wis campur aduk niku masrob, syarab alate iku kaksun. Jadi kados dene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Dadi wa usyribu lan wis campur dadi minuman. Ya tak balen ya syariba yasrobu syaroban apa syariba yasrobu syaroban mane darani syaroban tahura. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan itu wong Arab nak darani usyribat wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur bawur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Ini disebut wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim. Mulane teng toreko-toreko iku napa iku satoria napa toreko napa satoria niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti sing aran Imriti nak gimana napa Jurumia niku derek toreko napa satoria sing satoria teng Indonesia niku sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun ya di antara toreko Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah ya Qadiriyah niku wonten Sanusia wonten Tijaniyah wonten apa Satoria niku sing diceritakno Ibnu fa usyribat makna domirisan. Jadi nek ya fa usyribat mongko den asimane diombe nang masjid den campur apa kulub kan hatta nahat kulubuhum linahwihi fa min adi misanihi lam tahwihi. Terus fa usyribat makna domirisan. Ya kalau terang ya domir sa'an iku abdomiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Eling-eling apa abdomiru al-mufassaru bi jumlatin ba'dahu. Jadi domir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya apa? Oleh jumlah. Jadi misalnya aku ngomong alim tu annahu zaitun alimun. Alim tu ngerti ingsun annahu ing sak temene kelakuan. Jadi iku zaitun utai zaid iku alimun wong sing alim. Artinya hu di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak, apa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mukdomir napa? Syak. Kados qul huwa Allahu ahad. Ya qul ngucap sira Muhammad huwa utawi domir sa'an. Ya jadi huwa utawi nek kuno maknane huwa ke perkara. Asline ya lucu perkara apa kan. Maknane sa'an itu suatu fakta napa? Al-amrul waqi', suatu yang nyata. Huwa utawi sa'an iku ngene. Allahu te Allah iku ahadun dat sing esa sing siji. Allahus somad. Terus Allah penjelasannya lagi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya dua. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat Allahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, terus hanya terwakili oleh domir sa'an. Ini apa fa usyribat makna domir sa'an. Padha fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi fa'lam mengko ngerti sira Muhammad annahu ing sak temene sa'an. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? Annahu la ilaha illallah. Nah, karena ngelafadzkan la ilaha illallah itu susah, apalagi ketika hadir terus kabeh mau digenti domir apa? Sa'an. Nah, resikonya dia wow, akhirnya wiridane wong satoya hu itu mana sangka lafadz dua domir apa? Sa'an. Mana terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan hu. Atau wong satoya nak wiridan ning gone napa gedung utawa tenggene masjid niku sak masjid menapa hu niku hu genteni domir sa'an sangka fa'lam annahu la ilaha illallah hatta nahat qulubuhum linahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Karena Allah terlalu agung, enggak terwakili oleh semua kata
kata. Akhirnya mau diganti domir apa? Sya'an. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene to. Ya pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire, kangelan, pokoknya dia adalah dia. Huwa min haitsu huwa. Semuanya dia adalah dia. Itu jenenge apa? Domir sya'an. Ya, fa usribat makna domir sya'ani fa min azimi sya'nihi lam tahwihi. Sang kata hawa yahwi lam tahwi ora iso muat apa kulub hi ing domir sya'an. Terus akhirnya apa? Fa usribat makna domir sya'ani. Jadi fa usribat mongko den satutan apa kulub. Jadi maknane musyrab niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Wong balaghah atau wong sufi ada apa? Masyrab atau fa usyribu fi wa usyribu fi qulubihim wal ajla ikufrihim. Iku jenenge sarab. Iku wong Arab nak darani Ka'sa Umayyah, Ka'salmaniyah. Jadi kalau wong mati, wong Arab nak darani yo qadza Ka'salmaniyah. Dia sudah merasakan Ka'salmaniyah. Nak wong seneng ya darani Ka'sal mahabbah napa? Ka'sal mahabbah niku bahasa-bahasa balaghah. Wa basyarat lan ngekei bebunga sapa al-jinnu kelompok jin. Di izlali zamanihi kelawan mus mancing zaman jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. Wantu hikat lan jadi rusak. Apa al-kahanatu sistem perdukunan. Terus riyen dukun saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir semua akses ke langit ditutup. Ya semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit diantem kalian bintang apa? Kalian bintang. Ini waktu sedem apa sebutnya rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sakwise lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen tapi ana hikmah mulane pangeran nak gawe kabeh ana hikmah. Terus riyen niku jin niku kerja sama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne untuk bocoran sangka jin sing iso ngakses napa langit. Dirian mengenai wong itu ora oleh gedeng dukun teman-teman wis ben yo sing dukun kok wis dadi so nyai kangelan wis kok dukun mergo Allah gawe dukun itu dhisik yo ana hikmah umpama ora ana dukun iku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa akhir zaman iki kalau terang wis sithik terus riyen sedherenge kanjeng nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya bagi saged akses langit lewat terewangan apa jin. Jin iso delok ning langit. Nak ning Lauh Mahfuz iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahire ning Mekah ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan baik dari pendeta kaya Rohibu Bukhairah maupun dari perdukunan. Nyampun ngoten pangeran kersane. Akhirnya Bani Hashim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Samsin niku tetep dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Abdi Samsin iki sak turunane termasuk Muawiyah niku bin Abi Sufyan bin Harb nggih bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ra bakal ning ndekne, mulane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya ora wani lunga. Jadi Hashim wedi kok jangan-jangan era aku. Abdul Muthalib yo wedi jangan-jangan era aku. Abdul yo wedi jangan-jangan sehingga ketemu-temu nang Mekah. Iku yo beritane sebagian sangka kahin napa? Perdukunan. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomongkan apa dukun. Hazza itu dukun kain. Jadi Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah
beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, ke pemerintahan Romawi, Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya nabi, ya mengklaim dirinya nabi. Ya tentu bagi kita itu nggak ngeklaim, banyak nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang nabi. Singkat cerita Heraklius kalau dalam kitab-kitab Heraklius itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya, masyhur. Ini ada di Bukhari, saya ulang lagi ada di Bukhari. Setelah menghadap, kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi. Kata Abi Sufyan, ya kenal, itu masih keluarga saya. Ya itu saya kenal, karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong. Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh, kesaksian dari seorang musuh, karena Abi Sufyan belum iman. Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak, mbahnya enggak. Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat, orang-orang lemah. Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa enggak setelah mengikuti Muhammad? Enggak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Kemana wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangka. Sampai terus. Akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Heraklius membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Seperti sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya. Di antara logika yang dibangun Heraklius itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari rajulun yatlubu mulka abihi. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? Rajulun yatlubu mulka abdi. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga cerita akhirnya Heraklius manggil temannya dia yang ahli kahana Hazza. Kamu kesini. Ketika teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu rajulun muhtadinun, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Heraklius, enggak itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita innal Arab yahtatinun, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, milati Ibrahim. Waktu itu Heraklius iman, saat itu dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad latat jasamtu ilah, dan saya kalau ketemu dia walau hosal tu kodamaihi, pasti menah tak wajah sikile tak umbah. Niku dari sinten Heraklius. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan dalailun nubuwah kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil. Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane nubuwatu Muhammad iku arafahal fasik wal fajir was soleh wat toleh. Bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kaya Ibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun ya ngerti. Saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu bisa diakses jin.
jin terus menginformasikan kepada kahana. Paham ya, jadi benar. Tapi terus sistem ini hilang setelah lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ono hikmah ya tadi, andaikan nggak ada kahana yang jadi mukaddimah diutusnya Nabi, orang nggak cukup punya informasi tentang Nabi. Terus ribet dong, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi itu apa? Untuk perintah ke Jibril itu apa? Kan panjang. Beda orang Yahudi Yahudi kenal Jibril, kenal Mikael, paham ya? Roh Ibu Bukhara ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga uang kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saya itu di seminar, jadi trending topik juga orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing dikira pangeran ono hikmah. Mane kahana zaman itu ono gunanya. Termasuk bocoran langit nak apa Nabi akhir zaman itu berdasar nopo kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan dalailun nubuwah niku termasuk komentari ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu ya, sebelum ada napa pemutusan hubungan apa langit. Ini jenenge napa? Semua ngerti wabas syaratil jinnu bi dzali zamani wa antuhiyatil kahana tu warohibatir rabbaniyah. Terus wala hijalan dadi guncing. Wala hijal itu sesuatu sing gumlender napa. Wala hijalan dadi ngerti semangat. Nyemangat no bi khobarihi kan khobar anane kanjeng Nabi sapa kulo hibrin saben-saben wong pinter khobirin kang bijak. Wa fi khula husnihi lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi khulayu hiasan husnul wa untuk apik sing dipadakno hiasan taha padha bingung ana sing maca tahin tahasani sangka tahayati hutaihan maknane apa bingung. Dan semua orang pintar membicarakan Nabi. Tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Mesti bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bahasa balawin apa? Wa fi khula husnihi ta. Ya, wa fi khula husnihi ta. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu tahin, semua itu kebingungan, total, semuanya bingung. Ya tadi lengi-lengi, terus mulai ngaji utuh hatam, gue coba ngomong Islam garis keras. Wah dukun nggak bisa diterima. Umpama orang dukun, orang nubuah. Saya ini misalnya ya, Fir'aun. Kenal lu teman Fir'aun. Fir'aun itu nganti ngerti nak ono Nabi Bani Israel ngomong ada sapa dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune nanti ada bayi Bani Israel sing kana sababan fi dhahabi mulkika. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sama. Abdul Muthalib ketika putune lahir, cerita kali pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu omong. Putumu iku yabluhu minas syarab al-masyariq wal maghrib. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon sak donya mulya. Mun Abdul Muthalib seneng putune lahir, dia berdasar omongane Kahina. Ya mulane terus mulai sihir, mulai opo ae. Wa ilahi tun sabul butun apa? Quraisy itu wis krasa. Kok dalam tubuh saya ini seakan-akan ada apa-apa. Itu omongan kahana. Ya sampai akhir wa sumi'a fi sultihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakara wa ta'ala wala. Ya jadi pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ora wong Muhammadiyah, malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, jadi Abu Thalib tengsang. Nah, sing ngerti nek dene calon nabi, ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Lah coba pendeta ngertine berdasar apa? Kitab-kitab samawi mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku pangeran, jadi pangeran wis pancen ngono. Di melane Imam Bukhari ngebabno dalailun nubuwah itu termasuk ngebabno qaulu ahli kahana.
Mergo pas iku pancen ngono tenan. Wis untuk gampang-gampang andelok tenggene raja-raja mulai Fir'aun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasarkan informasi ke ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul zahabu mulki Fir'aun karena Musa. Meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing mestine lakone malah di rumah. Mergo pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat musuhe. Jadi pangeran mau kepengen wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma apa kanu napa khotin pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih piye hukume wong Islam di rumah wong kafir. Kowe nek muni haram ya keliru. Nabi Musa di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mana kalau ada Islam garis keras hukum Islam di rumah wong kafir kafir. Dan Nabi Muhammad di rumah tuh. Abu Lahab ora ono ning Nabi Muhammad di rumah wong Muhammad siapa saja. Dan rumah marah apa? Abu Lahab. Fir'aun rumah sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Dan rumah tuh. Jadi, tapi Allah niatnya menyai, aku mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru rumah Musa. Jadi kamane pangeran kepen maklumat, lagi lo sing aku pangeran, wong kok goblok yang ngono. Musa kok di rumah. Mungkin wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma wa anu khotin. Kabeh ketok goblok, ketok salah. Wong kok rumah Musa. Jadi pangeran cara Jawa melehno sinten? Tapi omongane kahana iku ora ono sing salah. Dia omongane kahana iku ora ono sing salah. Mimpi Abu Jahal ora salah. Mimpi Abu Lahab ora salah. Abu Jahal ora nak kanjeng Nabi iku ora deh. Masyhur jadi Abu Jahal Abu Lahab udah mimpi. Sampeyan niku kowe nak mau Madinah melawan Muhammad kowe mati, mulane rasa berangkat. Iya mimpi. Mulane akhirnya itu dorawani perang Badar dorawani. Sing marewani mergo diprovokasi. Provokasi kancan. Lho kira melok perang, mau jebule ke wandi. Wah akhirnya terus wani orang. Akhirnya mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi itu sebagian yo omongan Abu Jahal. Abu Jahal wong ora religius, makanya Abu Jahal kok wong ora religius. Jenenge Abdul Hakam, jenenge Abu Jahal napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Kuwi pintere ra kan onjo cerdas. Sanging cerdas Abu Jahal sesuk ape berangkat ning perang Badar, sesuk ape berangkat ning perang Badar ku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah. Dekne nyekal iki Ka'bah ning Multazam. Nanti nak sering dungane Multazam itu ya. Abu Jahal dungane Multazam jono nangis. Ya Allah masyhur, sana poe dungo jamaah terus iki dungane jamaah. Ayuna aqta'ulir rahim. Ya ayuna aqta'ulir rahim. Wa ja'ana bima la na'rif fa'akinhul hodata. Saya kata ahana yuhinu. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan engkau, fa'akinhul hodat, maka bunuh besok. Umat itu menyamin kabeh. Pokoknya cara Jawa sing salah, salah. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya kasih Islam. Berdasar dungane Abu Jahal. Sama jelok tentang tafsir. Intas taftihu faqad ja'akumul fatah wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Iku kuwabe asbab nuzulnya nerangkan intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal salah. Jadi nubuwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahana, ahlul nasara, ahlul yahud. Terus awal zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku ora saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Iku disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong Yahudi wong Nasrani iku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Mane wong Yahudi diceritakno Quran wa kanu min qablu
yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Dulu orang Yahudi nek perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Jadi wasilah sunane kuno, ane wasilah dihalal yo pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng diharamno yo pantes. Mergo pertama sing wasilah itu. Ya mulane saiki khilaf bena NU mbek Wahabi. Oh ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita dari mulane iku dari Ibnu Hajar Al-Asqalani zaman itu memang kahana itu bisa dibenarkan sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat qaulu ahlil kahana. Kami qaulu ahlil kahana. Di zaman bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara, kan nggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningin. Misalnya Nabi aku kan bingung. Beda nak lahir di Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah, orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger ini digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa, tapi semuanya mau wis geger sih. Ono mukadimah ya, Pak? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail, maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis. Detail. Paham ya, makanya ateis itu luwih ribet. Makanya elek-elek Yahudi Nasrani itu Islam bisa ngapresiasi. Nama Islam bisa ngapresiasi. Sampai apa? Wa ta'amul ladzina utul kitaba khillul lakum wa ta'amukum khillul lakum. Jadi dzabaikhul yahud sah. Tapi nak dzabaikhul majus gak sah. Dzabaikhul nasara sah. Tapi dzabaikhul majusi gak sah. Tetap diregani oleh pangeran. Tapi Yahudi Nasrani itu pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi butuh ngaji, ya, jadi terus mau digaris. Pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi itu orang-orang Nabi Muhammad itu seorang yang ada RTNU Muhammadiyah orang. Seorang itu apa? Fa'aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad sih, Nabi yang mereka temukan, ya, an-nabi ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Iku pangeran ya, mulane sebelum Nabi Muhammad lahir, itu ono dominasi Yahudi Nasrani. Iku ono hikmah, mereka terus do nunggu Nabi akhir. Masuk. Lalu tuh para pendeta ini fanatik bukan ini. Jadi semua Yahudi mau tersaingi, semua pendeta semua. Nanti ketika Abu masuk Palestina, Yerusalem dari Ibu Bukhairah, Abu Thalib Wananem tidak mulai, nanti mesti dibantu orang Yahudi. Itu disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengatasnamakan dirinya Nasrani. Buktinya roh Ibu Bukhari peduli keselamatannya Kanjeng Nabi. Yahudi boten. Nah, ini cara teori paling mungkin bersinergi di Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu setelah itu ada muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, disebut yuharrifun al-kalimah amma wadi, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka apa sendiri. Kontrol terus lagi. Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi to ditekani fil manam faqila laha inna qad hamalti bi sayyidil alamin. Inna ki satemene sira qad hamalti teman-teman ngandung sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil barialan api-api makhluk. Wasami lan jenakno sira niku pakai khitab muannats mukhatabah. Jadi idribi berarti kalau sami
Sami napa sami berarti apa sami wa sami lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane lahirna sira ing Muhammad mbok jenakno Muhammadan li annahu karena saat ini Muhammad satu madu bakal den puji apa ubahu akibatnya Muhammad. Maksudnya mulanya kalau keinginan bermatur hampir semua asma itu alam mangkul, no? Alam mangkul. Darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu. Walama tamalan semangsane sempurna min hamlihi saking ngandung ning nabi. Atau saking kandungane nabi ngandung ning nabi apa syaroni rong wulan ala masyhuril aqwali ngatasi masyhuril boro kaul almarwiyati kang den riwayat. Ketika nabi dalam kandungan 2 bulan Tufia kapundhut bil Madinati ing dalem Madinah al Munawwarati kang munawwarah sapa abuhu. Yaitu Tufia mabdi majhul abu jadi naibul fa'il. Sapa abuhu bapake kanjeng Nabi rupane Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah kok dicita. Iku teman-teman nglewati sapa Sayyid Abdullah liwatan di akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya akhwali berarti keluarga dari ibu, nama? Keluarga dari ibu. Nah akmam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah, napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah, napa? Khalah iku adat Arab. Bani Adi rupane keluarga Bani Adi minat Taifati sanging kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Dados keluarga besare Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah, napa? Tukang kayu, napa? Tukang kayu dari tukang batu. Mulane kanjeng Nabi sausé hijrah niku sing nyambut ya Bani Najjar, napa? Mergo keluarga saking ibu, ya keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah abai kanjeng Nabi ketika Nabi ini kandungan 2 bulan niku dolan teng mriko teng Madinah. Iku pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh aja geman nyepelekno nasab sangka ibu, ya aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi Nabi iku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku donggorohno Nabi termasuk Abu Jahal Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga sangka ibu. Ibu pangeran. Terus pangeran sehingga isyarat delala kapuduti abai Nabi itu Madinah. Sedurunge Nabi hijrah didesain, dipetip abai Nabi kapuduti temui di rumah Bani Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumah dia Bani Najjar. Ku pangeran dadi nasab resmi kok bapak. Tapi Allah iku ora iso ngilangi, ora kersa ngilangi fungsi nasab saking ibu. Ya, jadi eling-eling ya. Jadi Nabi Muhammad nasab kok bapak. Kan wong Quraisy dulure Nabi kabeh nasab saking bapak. Nasab saking bapak sing masyhur loyal namung Abbas bin Hamzah, no? Abbas bin Hamzah. Nah saking Ammah wonten Sofiyah, namung 3 sing terkenal. Misalnya wonten Sayyidina Ali, tapi bisa dihitung. Tapi sing jorohno Nabi hampir mayoritas tiyang Quraisy. Zaman itu ya, tentu ini sejarah zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin banyak Nabi. Bahkan sebelum Nabi Rawo wis mukmin. Mulane Nabi Rawo langsung tolak al-Badru Ali, namun kok wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwai wis iman. Iku pangeran. Mulane ini kalau matur bangun sering dawuh ora ana kitab madae ning bab ilmu sebaik berjanji. Kitab madae ngelam Nabi sebaik berjanji min haitsul ilm dari sisi ilmu. Mergo wau Nabi hijrah teng Madinah. Delalah ada ya disarekno teng Madinah. Sing rumah ada ya keluarga sangka ibu. Mbok sing iman mbek Nabi langsung di keluarga sani. Nah baru tokoh Saniyah setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Ketika Quraisy mendekati Nabi wafat, ini ku idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinil afwaj. Jadi iman suku Quraisy mayoritas itu sausé Nabi menang. Cara Jawa ada tunggal yang Nabi menang. Sementara iman Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane pangeran, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi besok geman mungkiri nasab sangka ibu. Mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Niku Bani Najjar. Mulane napa begitu via bil Madinatil Munawwarah. Dadi zaman iku
pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulai ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, syariat ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara dulur waliden sempurna lahir ning keluargane bapak, yen iku tengku suku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman Aba ya wafat ning Madinah. Tu fiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah wa kana qad iktaza bi akhwalihi bani Atiyim min at-Taifatin Najjariyah. Iktaza maknane nglewati ya, lewat. Jadi pas lewat gerah akhirnya terus di rumah mbek dulur-dulure. Sampai sak wulan terus kapun. Mane paspor bahasa Arab risalatut tajawuzat surat tambah transit surat transformasi dari antar negara. Mane darani majas. Lafaz itu nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya asadun darani macan itu jenenge lafaz hakikat. Asadun dimaknani rajulun syuja'un, lelaki yang kendel itu jenenge majas. Berarti melewati makna hakikat. Ya, melewati makna hakikat. Ya, jadi terus diikutkan wazan ifta'ala jadi ijtazah, apa? Ijtazah melewati. Jadi pas lewat teng Madinah, Sayyid Abdullah gerah terus di rumah keluarga besar Bani Najjar. Wa maka salan manggon sapa Sayyid Abdullah fihim ing dalam Bani Najjar manggon syahron ing sakwulan faqiman kali gerah yu'anu nakang padha ngrumat sapa Bani Najjar sukmahu ing gerah Abdullah wa syakwahu lan lorone Abdullah. Ya dari kata ana yu'ani terus yu'anu nah jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh sampai kapun jadi pangeran itu jadi wis koyo ngono isyarat pangeran dalah nabi wae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya disarekno teng Madinah. Dieling-elingnya jadi nabi lahir dan besar di komunitas abahnya, tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya, mana itu geman nyepelano nasab sambil nopo ibu. Nanti kena rasul asal itu, tapi kenapa payune asal itu serapopo sesuai. Paham ya? Jadi walhasil itu semua kersane pangeran. Wis wae kersane pangeran wis ora usah protes wae kersane pangeran. Jadi nasab resmi ku abah tapi Kanjeng Nabi koyo-koyo dilingno pangeran. Dalam balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Jadi ku Fatimah itu Zahra. Ibu pangeran kabeh sing ngersane. Kabeh habaib kudu Kanjeng Nabi gelem ora gelem kudu lewat seorang perempuan. Jadi ku Fatimah itu Zahra. Wis ngono pangeran kersane. Paham ya, jadi siku kabeh kersane pangeran. Walam matamalan semangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi. Mesti ngambil Nabi ala rojih ing atase kaul sing rojih, kaul sing unggul apa tisatu asyurin, apa 9 bulan komariatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komariah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane darani al ana ing dalam sa'i iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman apa ayan jalia yen to muncul anhu saking zaman apa sodahu apa bentuke Kanjeng Nabi. Zamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bagi hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Lailata maulidi ing malam lahir Nabi sapa Asia. Terus niki Asia itu dados fa'il nggih, hadara ora usah tak mergo wonten fasil, wonten apa? Fasil. Wa qad yubihul faslu kata isi fi nahwi atal qadiyah bintul wasifi. Dadi oleh misalnya ata Zaidan Fatimatu sange ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atap Fatimatu Zaidan ya. Kalau jejer harus apa? Atap Fatimatu Zaidan. Karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu. Paham ya? Kalau dipisah boleh tanpa tak kados niki. Hadara fa'ile iku Asia. Ya, fa'ile hadara niku Asia, tapi boleh hadara tanpa tak karena sudah dipisah ummahu napa? Ummahu. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi sapa sing hadir Asia tu Sayyidah Asia ngene iku bojone sinten Fir'aun wa Maryam lan Maryam
Finiswaten ing dalam rombongan wong wedok minal hadiratil kudsiyah sange rombongan kang bangsa alam kudsiyah. Alam kudsiyah alam langit. Wong mbok arani kudsiyah bangsa wong kudus wong awur. Enak wae. Oh, ribet wong sing teko wong kudus kok jeneng ribet ora. Kudsiyah nang mriki niku mboten kudsiyah kudus mboten apa. Alam sing bangsa kudus bangsa langit mbrono iku. Maksudnya Asia ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asia ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam hadiratil qudsi. Wa aku dalan ngalap ha ing Aminah apa al-makhodu lara apa yang lahirno. Pokoke makhod itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirno sapa Aminah hu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jin lahirno nuron khali rupa nur, khali rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagungane nur. Apa sanahu keagungane nur. Ayo dong waca sing lagi mana? Waca. Enggak buka aja. Ayo bareng-bareng. Wahayyan kasamsi mingkam shimik kamudi'u asfara anhu laylatun gharra'u laylatul maulidi ladzi kana likin min sururum biyaumihi waziha'u yawmana nabdi wafhihi wad'ihi banatuwa min fakharin malam tanah lam amarun nisa'u wa atat qawma abi afdal mimma hamalat qablu maryamul azra'u maulidun kana minhu fi tariqu wabalun alaihim wabau wasawanan busran fi angkot ulidal Mustafa wa haqqal hana'u. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika Nabi lahir kan fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuron ya ta'ala sana. Wa mukhayyan kan banget padangi, banget terhormati kasamsi kaya srengenge. Mingka sanging sira sanging panjenengan mubiun kang banget madangine. Asfarat kang dadi padang anu sanging lahir Nabi apa lailatun apa bengi horau kang dadi sinar. Jadi zamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang. Mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Nah, lahirnya Nabi itu sifatipun Lailatul Maulid. Yaiku malam kelahiran aladikang karena kang ana iku midine kedua agama apa sururon apa seneng. Ane kesunatan wongku seneng. Mergo wis lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam kelahiran yang agama ini senang sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. Biomi lan lahirnya Kanjeng Nabi wasjiaun lan ceria.
Yauma nalat ing dalam dinane merkoleh biwat ihi klan nglahirno Kanjeng Nabi sapa Ibnatu Wahbin putrane Wahab kok Aminah Ibnatu Wahbin. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi min fakhorin saking kebanggaan. Sing malam tanal kang ora merkoleh ing fakhor sapa Anisa umume wong wedok. Namane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya kemuliaan apa Aminah Ibnatu Wahbin itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa lahirnya yaumanalat biwat Ibnatu Wahbin bin fakhorin malam tanal nisa wa atat lan yo rawuh sapa Aminah rawuh tanggawa kaum maha ing kaum Aminah oleh gawa bi Abdullah kelawan bayi sing luwih utama mimma dibanding bayi hamalat kang ngandung kobus durunge Aminah sapa Maryam ala zirau kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Asra. Artinya Maryam melahirno Isa, Aminah melahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Asra. Terus Nabi lagi maulidun. Mane kula suwun wong iku kudu ana kontribusi tauhid ya, ulama iki warasatul anbiya kudu nguatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi iki lahir yang membawa tauhid, bawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya, bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih maulidun iku ana kelahiran kana kang ana minggu saking maulid fitolil kufri ing dalam kelahirane kekafiran tole iku maknane kelahirane kekafiran apa wabalun bencana alaihim ing atase ahli kufri wa wabaun musibah satu kelahiran sing ndadekno musibah bagi sistem kekafiran mergo dakwah Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubah dua. Satu berhala fisik, apa? Berhala fisik ya rubah. Dua logika kemusyrikan juga rubah. Paham ya? Nah sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang. Jika patung tidak lagi disembah, tapi mau tunggu biasa. Itu lumayan menang Islam. Karena contoh nak iso ya tetap haram, tapi tetap lumayan. Dari patung yang dulu didewa-dewakan, saya patung mau jadi apa? Biasa, terus didol, barang protol ditoto, terus yang terus sama kan, cara saya itu sama kan. Larang tau ora patung elak kan organik. Nah cara transaksi kan, patung itu organik 1 juta. Elak untuk 1 juta, 500. Kan sama kan. Bisa dipuji-puji kok darane. Apa? Jadi mau didol, tempat notrek, itu sama ya. Itu apa maulidun kana fitolil kufri wabalun alimatun. Dia mengge makhluk jam sekedap sesuatu. Kados pas malam Jumat yang wonten di selingi ya Nabi salam alaikum bahwa ini di mergi napa pas makhluk apa kiam. Ya ben saiki paham ya jadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik dari zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur maupun kekafiran yang sifatnya maknawi itu logika atau pemikiran kekafiran itu kabeh hilang sebab lahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mana darane tawalat cara kuno ana tumpo-tumpo. Datang sekarang, datang lagi, datang sekarang berurutan. Wa tawalat lan dadi tumpo-tumpo apa bisrul hawatisi, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. Hadib mulane bahasa Arab telepon saiki apa? Hadib mergo swara tanpa rupa ana swara tapi ra ini sing telepon gak ketok. Lan bahasa Arab saiki nek ndaren telepon hadib. Nah, hadib yen boten ono swara tanpa rupa tapi itu makhluk jin atau malaikat hari ini lagi mboten HP wah ribet ya mulane jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan semuanya ngasih berita gembira itu bahasa Arab apa wa tawalat busyrul hawatif an sunni kelakuan ini an mukhafafah minas saki lah dari kata annahu terus ditakhsis dari apa an sunni kelakuan iku ngene kot wulida teman-teman wis dilahirno sapa al Mustafa kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Lan mestine wa haqqa lan dadi mesti apa alhanau kenyamanan. Mane kula suwun wae kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar yaiku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah iki sing tengene apa sing tujurat sing apa? Walana busya bisa'in mustamirrun laisa yanfat haitsu utina aqaan faqil khus apa haitsu utina atau andr jama'al fakhral mu'abbad. Jadi istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan. Jama'al fakhral mu'abbad. Nah istilah yang berjanji ini apa? Wa tawalat tusyrul hawati fi angqat wulidal mustafa wa haqqal hana. Sebagian ulama istilah apa? Busyrolana nilnal muna zalalana wa falhana. Atau ngene dika ada abdul qatamalla wanjala anhul hazin. Terus mulane kangkang bengak-bengok tak barno iki nek menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Soale wong seneng luwih bener timbang susah ngono wae. Soale wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong Kanjeng Nabi wis lahir kok cek susah mikir apa wae. Wis dia nikmat terbaik. Jenenge apa walana bisyra bisadin. Walana yang tetap bagi kita al bisyra tai gembira, bisadin kelawan bejo. Mustamir yang sing ada di sing laisa kang ora ana apa saat iku yang pasti bakal ilang apa saat. Kita ini selalu bahagia, yang tidak akan hilang kebahagiaan itu. Dari Habib Ali, napa to itu sing tidur. Mergo apa? Haitsu utina atau antana kita ini dikasih pemberian sing jama'al fakhral mu'abbad, yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Ana kiai Isra susah sangkong itu. Ribet macam dunia ribet sesuatu sangkong wae mangan bengak-bengok bar. Bengok-bengok posal turu pangine. Bengak-bengok nesben ngono. Soale anggap bae ku ibadah seneng. Wah. Penyetali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Wah, wis pokok ibadah ku seneng. Senajan aku ya roh seneng melu asine ya bener, tapi lumayan dibantu susah. Hadza utawi iki waqt istahsana niki mengke mahalul qiyam sekedap mergani Sayyid napa berjanji karena beliau ngendikan hadza waqt istahsanal qiyam. Hadza ikam hadza waqt istahsanan teman-teman nganggep bagus. Mesti nganggep bagus al qiyamah ing ngadeg inda zikri maulidi nalika nyebut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyari kang mulya sapa aimatun pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Dari waqtis tahsanal qiyamah inta zikri maulid syarif sapa immatun pira-pira imam zawu riwayatin kang duweni riwayat warawiyatin lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar yang menyunatkan berdiri ketika disebut asma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Nabi itu nggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi nggak berkenan itu saking tawadhu'e Kanjeng Nabi. Tapi para sahabat tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan nggak etis kan? Misalnya Nabi lewat yang lungguh tetap lungguh kan orang lucu kan? Kayak kurang takzim. Sehingga zaman itu memang riwayatnya kita sampai para sahabat kalau sahabat duduk-duduk Nabi napa lewat itu semuanya terus napa berdiri. Kanggih iki jenenge apa ada waqtis tahsanal qiyam. Tapi Nabi enggak berkenan. Dan Nabi enggak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena enggak ingin mosok Nabi ini rawo kok biasa saja. Ini apa ada waqtis tahsanal qiyam inda zikri maulid syarif a'immatun dawu riwayatu waria terus fatuba mengko bejo banget terus mengke mahalul jam sekedap kersane untuk dungane para ulama fatuba limangka ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam wa yatamaramihi fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong fatuba mengko bejo banget liman kedhe wong kana kang ana apa ta'zimu mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bejo banget orang sing memuliakan Nabi liman kediwong karena kang ana apa takdimu mulyakno Nabi ana iku hoyat amaromi dadi puncak cita-citane wong ya marom maknane cita-cita sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno Kanjeng Nabi kados kita misalnya kados kula mulang takrib
Iku niate mulyakno Kanjeng Nabi karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora seneng Nabi men selawatan tapi ora halal haram, ora najis. Ya ribet nopo. Seneng Nabi ya selawatan ya kersa, belajar halal haram ya kersa karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Satu damong kofit banget iman ketiwang kana kang ana kuwata azimuhu. Apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku ghaya tamarumi dadi puncak cita-citane wong wa marmahu lan dadi targete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu menurut